בעזר השם ירושלמי פאה דף ל"ו, מיר שטייען דף ל"ה עמוד ב', הוסיף ר' יעקב בר אידי, די גמרא הייבט אן זייער א געשמאקע סוגיא וואס ווערט אויך דערמאנט אין בבלי אין מסכת בבא מציעא, ס'איז געשטאנען דא פריער ל"ה עמוד ב', אז דא א מימרא פון די הייליגע ריש לקיש בשם אבא כהן ברדלא, אז א מענטש קען זוכה זיין אלעס וואס געפינט זיך בתוך ארבע אמות שלו. דא איז געשטאנען א שטיקעלע לימוד, אין מסכת בבא מציעא בבלי שטייט אז מ'לערנט עס א תקנת חכמים מ'זאל נישט קומען לידי קטטה, פרעגט די גמרא, לאמיר אנהייבן זען פלעצער אין ש"ס וואס ס'קוקט אויס אז ס'איז נישט דא קיין כלל פון ד' אמות של אדם קונות לו, איז ערשט פרעגט די גמרא פון בבא מציעא, הוסיף ר' יעקב בר אידי כמי ר' שמעון בן לקיש, ס'הייסט ער פרעגט צו ר' שמעון בן לקיש, אנשטאט בשם דארף מען זאגן קמיה, ווייל ר' שמעון בן לקיש האט געזאגט די יסוד, ער פרעגט קמיה, ער פרעגט אים ווי קענסטו אזוי זאגן והתנינא מיר האבן דאך געלערנט ראה את המציאה ונפל לו עליה, אז איינער גייט אין גאס און ער זעט א מציאה און ער פאלט ארויף אויף דעם, ובא אחר קומט א צווייטער און ער מאכט א קנין והחזיק בה, זה שהחזיק בה זכה בה, דער וואס האט עס אנגעכאפט האט די קנין, ווייל ארויפפאלן אויף א זאך איז גארנישט, פרעגט זיך די שאלה. ארויפפאלן איז טאקע גארנישט, אבער אויב ער איז ארויפגעפאלן אויף דעם, איז דאך זיכער געווען דער זאך בתוך ד' אמות שלו, איז מצד דער קנין פון ד' אמות של אדם קונות לו וואלט עס געדארפט ווערן דער ערשטעס. ענטפערט די גמרא אמר ליה, האט ריש לקיש געענטפערט, תפטר בשלא אמר יזכו לי ארבע אמות שלי. די גמרא שטעלט אוועק אז מען קען נאר זוכה זיין אויב דו האסט געזאגט יזכו לי ארבע אמות שלי. אויב מען האט נישט געזאגט יזכו ארבע אמות שלי, איז דעמאלטס קען עס נישט העלפן. יא, איז די אמת די גמרא אין בבלי מוטשעט זיך ארום אויב ס'איז א קנין וואס דארף איך זאגן? איז אנדערע לערנען פשט, דא אין די מפרשים שטייט אז א מענטש וואס האט עס נישט געזאגט און ער איז געפאלן איז כאילו מגלה דעת אז ער וויל עס נישט קונה זיין באמת נאר מיט נפילה, איז אזוי דארף מען אפלערנען דער תשובה, און די גמרא גייט עס יעצט זאגן דריי מאל אז ווען א מענטש איז קונה דארף ער, אפילו לאמיר זאגן דארפסט נישט זאגן, אבער עס דארף זיין א קלארע דעת אז דו ווילסט קונה זיין מיט יענעם קנין. אבער אויב א מענטש ווייסט אז ער מיינט, ער האט כוונה צו קונה זיין דער זאך מיט עפעס אנדערש, איז דאס מאכט אז די קנין קען נישט ארבעטן, ווייל מען דארף האבן אלס א חלק פון די וועג ווי אזוי א קנין ארבעט דארף זיין גמירות דעת, און יענע גמירות דארף זיין גמירות דעת אז מיט די פעולה. יעצט דו האסט נישט געוואלט אז די ד' אמות זאל קונה זיין, איך זע דו שרייסט ארויס, ווייל וואס אויב אזוי וואס וואס מאכסטו פישוט ידיים ורגליים? יא, צופיל השתדלות, אוי אוי איז דאס גוט. זאגט די גמרא, והתני, יעצט פרעגט די גמרא די זעלבע סארט קשיא פון דא מסכת פאה, נפל לו עליה, פירט טליתו עליה, מעבירין אותו ממנה, אז א עני האט געוואלט כאפן, דורך די סארטן וועגן פון אראפפאלן איז ער נישט קונה, איי ס'איז געווען בתוך ד' אמות, ענטפערט אויך די גמרא דא, אמר ליה, עוד היא דא אויך רעדט זיך בשלא אמר יזכו לי ארבע אמות שלי. מען גייט אריבער ל"ו עמוד א', והתני רב חייא אין תוספתא שטייט, שניים שהיו מתכתשים על העומר, צוויי עניים האבן זיך גוט ארומגעקריגט צו נעמען עומר פון שכחה, ובא עני אחר וחטפו מלפניהם, איז געקומען א דריטער מענטש און געזאגט אזוי, איך וועל מאכן א פשרה, נישט דיר און נישט דיר, געב א כאפ ארויס פון ביידע, זיי זענען מער פארנומען מיטן קריג, איז דער דריטער מענטש זכה בו, פארוואס? ווייל די ערשטע האבן נאכנישט געמאכט קיין מעשה קנין, דאס הייסט דארטן שטייט אז די מציאות הדברים איז געווען אז זיי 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 האבן נישט געמאכט קיין מעשה קנין, זיי האבן זיך געקריגט עס צו גיין נעמען, איז געגאנגען א דריטער געמאכט א מעשה קנין. פרעגט זיך די קשיא דא די זעלבע, אבער זיי זענען דאך געווען בתוך ארבע אמות פאר אים. ענטפערט די גמרא אמר ליה עוד היא בשלא אמר יזכו לי ארבע אמות, איז צוליב דעם האט מען זיי נישט קונה געווען, אזוי ווי מיר האבן פריער געזאגט אז זיי האבן געוויזן אז זיי ווילן זוכה זיין דא מיט אנדערע אופנים און נישט מיט דעם אופן פון קנין. יא, איז אויב אזוי האט מען פארענטפערט די אלע קשיות, איז ריש לקיש געבליבן מיט זיין יסוד. זאגט די גמרא, רבי יוחנן האט זיך געדונגען מיט ריש לקיש, רבי יוחנן האט נישט געהאלטן פון די מושג פון ד' אמות של אדם קונות לו. איז רבי יוחנן רעדט וועגן א גט, און דארטן רעדט מען ווען איינער האט געווארפן א גט לאשתו און ס'איז געפאלן קרוב לה, איז דארטן שטייט קרוב לו אז די גט פאלט נענטער צו אים אינה מגורשת, קרוב לה מגורשת. איינער פון די גענג פון די גמרא אין גיטין זאגט אז וואס הייסט קרוב? ד' אמות. אז די גט פאלט אריין אין אירע ד' אמות, ווערט זי מגורשת. איז דא א שאלה פונקטליך פארוואס ד' אמות העלפט ביי א אישה דארטן, אנדערע לערנען אז ס'דארף באמת אריינגיין לידה, דאס איז נאר א תקנת חכמים אז ס'זאל ארבעטן תוך ד' אמות, משום עיגונא אז ס'זאל הייסן א מגורשת, און דעמאלטס וועט מען דארפן אנקומען צו הפקר בית דין הפקר, צו כל המקדש אדעתא דרבנן מקדש, זי איז מגורשת און זי הייסט נישט קיין אשת איש, אלץ געבויט אויף א תקנת חכמים אז די ד' אמות זאל קונה זיין. דאס הייסט, די קשיא איז אזוי, ווען מען גייט אריין צו די סוגיא, ווען מען רעדט סתם געלט זאכן, איז גרינגער צו זאגן אז ס'איז דא א תקנת חכמים אז איך גיב עס פאר דיר, תקנת חכמים איך גיב עס פאר איר. אבער ווי מאכסטו איר אויס אשת איש? מיט דעם כלל פון ד' אמות? די כלל פון ד' אמות קונות לו איז געבויט אויף א תקנת חכמים. כדי שלא יבוא לידי קטטה, אויף דעם ווען דו ווילסט עס נוצן צו משנה זיין די מצב ווי אשת איש צו דאס, מוזטו אנקומען כל המקדש אדעתא דרבנן, די סוגיות. אבער על כל פנים, דארטן שטייט דער מימרא. עס הייסט מ'האט נאכנישט געזאגט וואס רבי יוחנן זאגט, ס'שטייט די משנה דערווייל, אז א גט וואס איז געפאלן קרוב לה ווערט זי מגורשת, אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, זו בגיטין מה שאין כן במתנה. אז רבי יוחנן קומט זאגן די גאנצע מושג אז ד' אמות קען העלפן, דאס איז נאר ביי א גט, אבער א מתנה, א מענטש וויל געבן זיין חבר א מתנה, און ער ווארפט עס און ס'פאלט אריין בתוך ד' אמות שלו, קען עס נישט ארבעטן, פארוואס? ווייל ס'נישט דא אזא מושג פון ד' אמות קונות לו נאר ביי גט, ס'איז בכלל נישט דא אזא מושג ביי מתנה. ער דינגט זיך מיט ריש לקיש. וואו ביי מתנה? ביי מתנה קען ער דער ערשטער אויך צוריקנעמען, ס'איז גארנישט געשען. אזוי לערנט די ירושלמי. יעצט איז וויכטיג ארויסצוברענגען אז דער ירושלמי אז רבי יוחנן וואס האט געהאט געזאגט ביי גט די ווערטער בגיטין איז דא אזא זאך און מתנה נישט, מיינט צו זאגן אז ס'איז א מחלוקת אין די גאנצע מושג פון ד' אמות אדם קונות לו. ריש לקיש האלט אז ס'איז דא אזא זאך, רבי יוחנן האלט אז קיינמאל נישט דא אזא זאך, חוץ ביי גיטין איז דא אזא זאך. איז קומט אויס אז ס'איז דא א גרויסע מחלוקת אין דעם עצם מושג פון ד' אמות של אדם קונות לו. ירושלמי זאגט עס דא, די ירושלמי זאגט עס אין בבא מציעא, אבער אין בבלי לערנט מען אז דער רבי יוחנן איז בכלל נישט קיין מחלוקת מיט ריש לקיש. ס'איז א גרויסע מחלוקת הסוגיות די בבלי מיט ירושלמי. די בבלי ברענגט דער רבי יוחנן, דער גאנצע זאך וואס רבי יוחנן האט געזאגט בקשר צו גיטין. און אין בבלי שטייט אז רבי יוחנן האט מסכים געווען צו ריש לקיש ביי מציעא. און דאס וואס עס שטייט אז רבי יוחנן זאגט אז עס איז געזאגט געווארן נאר ביי גט און נישט ביי אנדערע זאכן, ער רעדט נישט וועגן די מושג פון ארבע אמות, ארבע אמות ארבעט אלעמאל, נאר דאס וואס עס שטייט די מושג אז אויב ס'פאלט קרוב צו די אישה אז זי קען עס אכטונג געבן דאס איז גענוג, די זאך איז נאר דא ביי גיטין, אבער ביי מתנה איז נישט דא די מושג אז אויב זי קען עס אכטונג געבן אויב ס'איז זי יכול לשומרה, אבער. ס'קומט אויס פון דעם אז יעצט לערנען מיר א סוגיא אז מ'זאל נישט צוטומלט ווערן פון דעם בבלי, דא שטייט רבי יוחנן האט בכלל נישט געהאלטן פון ד' אמות של אדם קונות לו, זאגט די גמרא, אויב אזוי א מינוט, קומט אויס רבי יוחנן בעצם וויל זיך דינגען מיט ריש לקיש צו ס'איז דא אזא מושג אדער נישט, איז וואס האט רבי יוחנן געדארפט זאגן לגבי אנדערע זאכן, רבי יוחנן האט געזאגט אזוי, ביי גט איז דאס דא, ביי מתנה איז דאס נישט דא, אבער בעצם מיינט ער צו זאגן ביי מציאה איז דאס אויך נישט דא, קיינמאל איז דאס נישט דא. ריש לקיש האט געזאגט אז ס'איז יא דא, האט עס געזאגט ביי מציאה. איז ס'קען אמאל אויסקוקן אז מ'קען יא מאכן סדר צווישן די צוויי. גייט די גמרא יעצט זאגן, ניין. יעדער איינער האט געוואלט ווייזן אז זייער שיטה איז אלעמאל, אפילו אין די פלאץ וואס איז מער מחודש. און ווען ריש לקיש האט געזאגט אז ס'איז דא א מושג פון ד' אמות של אדם קונות לו, האט ער געוואלט זאגן אפילו במציאה. און רבי יוחנן האט געוואלט זאגן אז ס'איז נישט דא, האט ער געוואלט זאגן אפילו ביי מתנה, קיינמאל נישט. זאגט די גמרא, רובא דרבי יוחנן ורובא דרבי שמעון בן לקיש, רובא טייטשט זיך בלשון רבותא, אז ס'דא א חידוש אין יעדע איינע פון זיי, איז מבייט דא פון וואס עס שטייט דא און מען זאגט פארקערט, אנשטאט זאגן רובא דרבי יוחנן ערשט זאגט מען אזוי, רובא דרבי שמעון בן לקיש, וואס ער האט געזאגט ביי מציאה איז די הלכה אז ס'ארבעט יא, לערנט מען אז מה מציאה שאינו זוכה בה מדעת אחר הרי הוא זוכה בה בתוך ארבע אמות, מתנה שהוא זוכה בה מדעת אחרת לא כל שכן. דאס הייסט מציאה דארף מען דאך האבן א שטערקערע קנין ווייל קיינער העלפט דיר נישט, נארמאל ווען ס'איז דא צווישן צוויי מענטשן א קנין איז דא א מושג וואס הייסט דעת אחרת מקנה אותו, ראובן נעמט זיינער א זאך און ער גיט עס דיר, איז די קונה קען טון א שוואכע קנין טעכניש ווייל די גמירות דעת מיט די שינוי בעלות ווערט בעיקר פון דער וואס גיט עס אז ער לייגט עס אריין ביי דיר אין רשות, דו ביסט מסכים, ס'איז גענוג אז דו ביסט מסכים. ווען האנדלסט מיט א מציאה, קיינער לייגט עס נישט אריין ביי דיר, דיין דעת, דיינע פעולות דארפן מאכן די גאנצע שינוי בעלות, איז דארטן דא א סברא מען דארף אסאך א שטערקערע קנין. פאר דעם האט ריש לקיש געזאגט און אפילו ביי מציאה איז ד' אמות של אדם קונות לו, ס'טוט אלעס, דו גייסט אריין בתוך די ד' אמות, אבי זאלסט נישט ווייזן אז דו ווילסט נישט קונה זיין דורך די ד' אמות, קען עס ארבעטן פאר דיר. איז אויב אזוי ריש לקיש וואלט געהאלטן ביי מתנה זיכער וועט עס ארבעטן. רובא דארף מען גורס זיין דרבי יוחנן. די חידוש פון רבי יוחנן איז געווען אז ס'העלפט נישט, אז אפילו ביי מתנה העלפט דאס נישט. און ער קומט זאגן אזוי, מה אם מתנה, דארף מען דא גורס זיין אינגאנצן אנדערש, שהוא זוכה בה מדעת אחר, אינו זוכה בה בתוך ארבע אמות, מציאה, אן זאגן די ווערטער וואס שטייט איז לא כל שכן, די זעלבע סברא נאר פונקט פארקערט, אז ער האט געוואלט זאגן אפילו וואס ס'איז דא דעת אחרת וועט ד' אמות אויך נישט קונה זיין. זאגט די הייליגע גמרא, רב זירא פרעגט א קשיא צו רב יאסי, דו האסט געזאגט אז זו בגיטין מה שאין כן במתנה, דאס רב יאסי האט אויך געזאגט בשם רבי יוחנן דער זאך. יא, אין בבלי אין גיטין שטייט עס אז רב אבא האט געפרעגט די קשיא, די זעלבע קשיא. וואס איז די קשיא? ווי קענסטו זאגן אז נאר ביי גיטין איז דאס דא, אין קיין שום אנדערע פלאץ נישט דא די הלכה? וואס הייסט? והתנינן, אין יענע משנה מסכת גיטין שטייט אז די מושג פון קרוב לה איז נישט נאר ביי גיטין, שטייט בפירוש וכן לענין הקידושין. סאו קומט אויס ס'איז נישט נאר א דין ביי גט. זאגט די גמרא, אמר ליה, היא גיטין היא קידושין. דאס הייסט נישט קיין קשיא, ווייל איך האב נישט געמיינט צו זאגן אז ס'איז נישט דא ביי קיין שום קנין. גיטין מיט קידושין די זעלבע, ס'איז דברים שבערווה, ס'איז אריין מיט ארויס. איז דארטן איז רבי יוחנן מסכים. איך האב געמיינט צו זאגן ביי געלט זאכן נישט. אבער ביי קידושין וועט אויך זיין קרוב לו קרוב לה זאל ארבעטן. ס'נישט קיין קשיא אויף דעם מימרא. פרעגט די גמרא, אבער עס שטייט דאך ותנינן וכן לענין החוב, אין מסכת גיטין ביי יענע משנה שטייט אז אפילו ביי א חוב העלפט די איסור פון ביי פריעת חוב אז ס'זאל זיך רעכענען אז עס הייסט אזוי, מען דארף עס אויסרעדן ווייל די גמרא איז ממשיך מיט דעם, אויב א מענטש איז געווען חייב פאר יענעם געלט, די מלווה זאגט אים, צאל מיר, זאגט ער איך בין ווייט פון דיר, איך ווייס ער שטייט אין א דירה ביי א פענסטער, איך קען נישט ארויסקומען יעצט, זאגט אים ווארף עס מיר, זרוק לי חובי, אזוי זאגט די מלווה, נו גיב עס צוריק, זרוק לי חובי, זעסטו די מלווה האט געוואוסט, ער זאגט ער האט געלט יעצט, ער זאגט נישט מארגן, נישט נעכטן, נישט ביי מנחה, ווארף עס מיר, אזוי זאגט ער, ער ווארפט עס, און עס איז אנגעקומען קרוב למלווה, ארבעט עס, ס'הייסט פירעון, פון דא און ווייטער גייט נישט אן וואס איז געשען, יעצט דאס איז זיכער אז ער דארף עס קונה זיין בקנין גמור אזוי ווי ביי מתנה, כדי אז עס זאל הייסן אז עס איז געווען א אמת'ע פירעון חוב, לויט רבי יוחנן דארף עס נישט ארבעטן דא. אמר ליה, האט רב יוסף געענטפערט, דארטן דו ווייסט פארוואס ס'העלפט? נישט ווייל ס'רעכנט זיך אז עס איז טאקע אריין ביי אים אין רשות, שכן אם אמר לו זרקהו לים ויהא מכור לך מכור לו. לאמיר זאגן די מלווה זאגט, די פירעון זאל זיין אפילו דו ווארף עס אריין אין ים עס וועט הייסן. ס'ארבעט, ס'איז דא אזא מין מושג. אויב אזוי, ער האט געזאגט פאר די לווה דארטן ווארף עס. און מיט דעם וועט זיין א פירעון. ס'איז נישט קיין ראיה אז די ד' אמות זיינע האט עס אריינגענומען ביי אים. אז יענער האט געפאלגט און ער האט עס געווארפן וואו איך האב אים געהייסן עס ווארפן, איז כאילו האט ער אים געזאגט אזוי וועל איך דיר מוחל זיין, מיט דעם הייסט דאס א פירעון. איז בכלל נישט דא קיין ראיה פון דא. איז רב יוסף גערעכט, גיטין וקידושין ארבעט דאס, און לגבי די חוב איז די אנדערע סיבה וואס ס'ארבעט, פשוט ווייל ס'איז כאילו ס'איז געווען א מחילה. פרעגט די גמרא, מיר גייען נאך ל"ו עמוד ב', מעתה, אויב ס'איז אויב ס'ארבעט נאר ווייל ס'כאילו האט אים געהייסן עס אריינווארפן אין ים, איז אויב אזוי אפילו קרוב ללווה, איז דארף זיין די הלכה אז זכה הלווה דאס הייסט ער ווערט פטור פון זיין חוב, ותנינן קרוב ללווה הלווה חייב, לאמיר זאגן ס'פאלט נאנט צו דעם לווה, זעלבע זאך, פארוואס? ווייל איך האב דיר געהייסן ווארפן. ענטפערט די גמרא, שכן אם אמר לו זרקהו עד שיכנס לרשותי, ועדיין לא נכנס ברשותו. דאס הייסט די סיבה איז ווייל אויב ער זאגט אים ס'דארף אריינגיין ביי מיר אין רשות, דארף עס אריינגיין ביי אים אין רשות, דאס הייסט און אויב ס'איז נישט איז נישט, איז ווען ער זאגט אים זרוק לי חובי איז כאילו ער זאגט אים אז איך זאג איך וויל נישט ס'זאל גיין לאיבוד, איז אז ס'פאלט נאנט צו מיר הייסט עס אריין לעבן מיר, אבער ס'פאלט קרוב ללווה איז דעמאלס הייסט עס אז ס'איז נישט נתקיים געווארן וואס ער האט אים געהייסן. די גמרא מיינט צו ענטפערן מיט דעם, איך האב נישט קיין ראיה אז ד' אמות העלפט, ווייל יענע משנה האט נאר געזאגט ווארף עס צו מיר, עס איז געקומען צו מיר איז גוט, ווייל ס'הייסט מיינע ווערטער זרוק לי חובי ווערט נתקיים, אז ס'איז נישט בכלל אנגעקומען צו מיר ס'איז קרוב ללווה, האסט נישט געטון וואס איך האב דיר געהייסן טון, אבער קענסט נאך אלץ נישט ברענגען קיין ראיה. דערציילט די גמרא אמר רב אבהו, כל אלין תיסובתא דהוה רב זירא מותיב קמי רב יסא, די אלע קשיות וואס ער האט אים געפרעגט, רב שמעון בן לקיש מותיב קמי רבי יוחנן, דאס הייסט, ס'איז דא צוויי דורות, אונז האבן דאך יעצט געזען אז ריש לקיש מיט רבי יוחנן דינגען זיך צו ד' אמות של אדם קונות לו, איז ריש לקיש פלעגט פרעגן צו רבי יוחנן, וואס הייסט אז ס'ארבעט נישט, די משנה שטייט אין מסכת גיטין אז ד' אמות העלפט ביי גיטין, ד' אמות העלפט ביי קידושין, ד' אמות העלפט ביי געלט. אונז האבן עס געהאט דא אז נישט ריש לקיש פרעגט עס רבי יוחנן, נאר רב זירא פרעגט עס פאר רב יסא, וואס הייסט? ס'איז געשטאנען אז רב יסא זאגט אז רבי יוחנן זאגט אזוי, איז רב זירא פלעגט פרעגן פון די תלמיד פון רבי יוחנן. און אזוי האט מען געפרעגט די אלע קשיות, פירט אויס די גמרא, די אלע קשיות האט אויך ריש לקיש געפרעגט צו ר' יוחנן, און די גמרא זאגט, מקבל מיניה, דאס הייסט ר' יוחנן האט אנגענומען די קשיות, ער האט אים געזאגט האסט גוט געפרעגט, פתר ליה באלין פתרייהו, און ער האט זיי געענטפערט מיט די זעלבע תירוצים וואס רב יסא האט געענטפערט. אזוי איז געווען די מעשה, רבי יוחנן האט געהערט די קשיות, און האט עס אנגענומען, אבער האט אים געענטפערט טאקע מיט די זעלבע מיט די זעלבע תשובות. זאגט די הייליגע משנה הלכה ג', אז מען רעדט וועגן די וועג ווי אזוי עניים נעמען זייערע פאה, זאגט די משנה, פאה אין קוצרין אותה במגלות, מען טאר נישט נוצן די סארטן מעסערס, א מגל, צו נעמען פאה, די עניים. די זעלבע זאך ואין עוקרין אותה בקרדומות, נעמען די שווערע כלים א קרדום און ארויסרייסן פאה, כדי שלא יכה איש את רעהו. ווייל מען כאפט פאה, ס'איז א מצב פון כאפן, ס'איז הפקר, איז אבער אזוי, אן קיין כלים, כלים, יא, מען טאר נישט האבן די אלע זאכן, אן די אלע, מען דארף צוגיין מיט די הענט און עס נעמען אויף אזא סארט אופן. יא, זאגט די הייליגע משנה ווייטער, אז מען, אויך תקנות ווי אזוי מען זאל אויסשטעלן אז די עניים זאלן האבן די זעלבע סיכוי, די זעלבע טשאנס צו קענען נעמען פאה, האט מען אוועקגעשטעלט אזוי, שלש עוביות דריי זמנים ביום, בשחר ובחצות ובמנחה, די דריי זמנים מעגן די עניים אריינגיין און זיי מעגן נעמען די פאה, פארוואס? עס שטייט אין די ראשונים אז די ערשטע זאך, די עניים האבן נישט רשות צו נעמען פאה נאר ווען די באלעבאס אדער א שליח געפינט זיך אין די פעלד. ווייל איך וויל נישט ס'זאל ווערן היזקים מיט אלע אזעלכע סארטן זאכן, מענטשן זאלן נישט קומען צו גנב'נען פון דעם קציר. איז צוליב דעם, מען קען נישט הייסן די באלעבאס האלטן איינעם א גאנצע צייט אין די פעלד, האט ער אוועק געשטעלט א גרויסע צעטל, מען קען קומען צווישן אכט מיט צען אינדערפרי, צווישן 12 מיט צוויי, און צווישן זיבן מיט ניין ביינאכט, אזא מין, אזוי אזוי, ווי דער באלעבאס אדער שיקט א שליח, ווייסט צו זיין דארטן בשעת מעשה, און דעמאלטס קענען די עניים נעמען זייער פאה. דריי זמנים אין א טאג. יעצט איז דא א מחלוקת לגבי דער תקנה, רבן גמליאל אומר לא אמרו אלא כדי שלא יפחתו, דאס הייסט, בעיקר האט מען געמיינט צו זאגן אז מען טאר נישט מאכן ווייניגער ווי די דריי זמנים, אבער דער באלעבאס מעג מאכן אז ס'זאל זיין מער מער ווי דעם. מען טאר נישט מאכן ווייניגער ווי די דריי זמנים, ווייל ס'דא עניים וואס קענען נישט קומען אינדערפרי, מוזטו מאכן מינימום דריי זמנים אין טאג, אבער אז דו ווילסט מאכן מער, ווי זאגט מען, די ברכות זאלן ארויפגיין אויף דיין קאפ, וואס אז דו באלעבאס אז דו ווילסט מאכן מער זמנים. אבער רבי עקיבא אומר, לא אמרו אלא כדי שלא יוסיפו. דאס הייסט, רבי עקיבא האלט אז אויב דער באלעבאס וועט לאזן צופיל צייט אז עניים זאלן קומען, איז אפשר וועט וועט ער וועט זאגן פאר די עניים, דו קום דעם און דעם צייט, די עניים וואס ער וויל זיי מזכה זיין די אלע פאה, פאר זיינע קרובים, פאר אזעלכע סארטן זאכן, קומט אויס אז למעשה האט ער א וועג ווי אזוי מקפח צו זיין אלע אנדערע עניים. יא, און נאך א זאך, עניים דארפן וויסן ווען מען דארף דא קומען, זיי קענען נישט ווארטן א גאנצן טאג, ער דארף וויסן ס'איז דא א צעטל א זמן, יעצט קומט מען. אויב אזוי האט רבי עקיבא געהאלטן מען קען נישט מוסיף זיין, אבער ווייניגער ווי דריי האלט ער מעג מען יא מאכן. יא, מען איז נישט חושש געווען אז עניים וועלן נישט קענען קומען פונקט אין די זמן. זאגט די משנה, יעצט גייט צוריק די משנה לגבי די עצם מושג אז מען דארף לאזן פאה פון מכובד'יגע תבואה, און דאס הייסט של בית נמר, די מענטשן פון דעם פלאץ, אדער די משפחה, צוויי טייטשן וואס הייסט בית נמר, היו מלקיטם על החבל, זיי פלעגן שניידן, זיי האבן געוואלט מהדר זיין, און גלייך לאזן מענטשן נעמען פאה אפילו זיי האבן נאכנישט געענדיגט די פעלד, איז וואס זיי פלעגן טון איז, זיי פלעגן שניידן זייערע שדות לפי, מיט א מיט א שטריק, אזויפיל און אזויפיל, און וואס איז אויסגעקומען איז, אז יעדע מאל זיי האבן געענדיגט דער שטיקל, איז די איבעריגע האבן זיי איבערגעלאזט. אנשטאט גיין און זאגן די גאנצע פעלד, כ'וועל ענדיגן די פעלד, דעמאלטס וועט זיין פאה, דאס איז די עיקר די דינא. זיי פלעגן מאכן מיט א שטריק, לאמיר זאגן איך שנייד יעצט נאר די ביסל, און האבן זיי געשניטן נאר ביזן סוף, ביים סוף האבן זיי נישט געשניטן. אזוי איז אויסגעקומען אז זיי האבן געקעלט, אז זיי האבן געקענט סאך פארדעם איבערלאזן פאה. אה? די שטריק איז געווען אז זיי האבן געוואוסט לאמיר זאגן דער שטריק איז מאה אמה, האבן זיי געזאגט אזוי פון יעדן מאה אמה גיב איך אזויפיל און אזויפיל איין אמה, אזוי האבן זיי געוואוסט געוואוסט האלטן קאפ, ונותנים פאה מכל אומן ואומן, יעדע שורה וואס זיי האבן געשניטן האבן זיי האבן זיי שוין געגעבן פאה. מהו עוביו, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז ס'איז דא זמנים, אמר רב בון, כמה דתימא היאך נחפשו עשיו ניוו מצפוניו, מ'זאגט עס אין די הפטורות אז דארטן שטייט אז ניוו איז א לשון פון מגלה זיין, די גמרא רעדט דארטן וועגן שיין אז עס ווערט מגלה די ציינער פון די בהמה, די די ס'איז דא ארבעה אבות מזיקין, שן רגל, על כל פנים ניוו מיינט מגלה זיין, איז דא מיינט מען צו זאגן אז די בעל השדה גייט ארויס פון זיין שטוב און ער איז זיך מתגלה אין די דריי זמנים. פון דא קומט עס, ס'מיינט דריי זמנים אבער ס'קומט פון דעם שורש. ווייטער בשחר ובחצות ובמנחה, איז די גמרא זאגט ווייל ס'דא מענטשן וואס זיי קענען נישט קומען אין אנדערע צייטן, בשחר מפני המניקות, דאס הייסט ווייבער וואס זיי גיבן צו זייגן זייערע קינדער, איז אינדערפרי איז די קינדער שלאפן און זיי קענען נאר דעמאלטס קומען, פארקערט זיי קענען קומען אינדערפרי, ובחצות מפני התינוקות, קינדער פון ארעמע לייט וואס זיי שלאפן אינדערפרי קענען נישט קומען דעמאלטס נאר ביי חצות, ובמנחה מפני הנמושות, די עלטערע עניים, ביז זיי זענען געקומען איז שוין געווען אזוי שפעט. ווייטער זאגט די גמרא, רבן גמליאל אומר, נישט רבי שמעון בן גמליאל, רבן גמליאל אומר לא אמרו אלא כדי שלא יפחתו ואם רצה להוסיף מוסיף, אז מען קען מוסיף זיין, זאגט די גמרא ואם רצה להוסיף מוסיף, איז די גמרא איז מסביר. וואס האט רבי עקיבא געמיינט צו זאגן? עס הייסט דער שיטה האלט אז מען קען, אה, עס איז נישט געשטאנען בפירוש אין די משנה דעם חלק אם רצה להוסיף מוסיף, די חלק די ערשטע מאל וואס עס שטייט בפירוש איז יעצט אין די גמרא, מען האט עס אויסגערעדט, די ערשטע שיטה האלט אז מען קען יא מוסיף זיין, רבי עקיבא אומר לא אמרו אלא כדי שלא יוסיפו, ואם רצה לפחות פוחת, דאס איז די שיטה פון רבי עקיבא, למעשה פסק'נט די רמב"ם נישט ווי רבן גמליאל נישט ווי רבי עקיבא, נאר מען טאר נישט נישט מוסיף זיין און נישט נישט ווייניגער. נאר דריי מאל אין טאג, ער האט געלערנט אז די שיטה פון תנא קמא איז א באזונדערע שיטה, דריי מאל אין טאג. עד כאן.